Hola amigos, aquí su amigo Oscar Vicente Rockefeller. Aquí les presento una de mis obras, un avión Boeing KLM de maqueta. A ver, si alguien quiere uno, pasa la voz y yo las hago. Personalizado. Material plástico, cocina, pintura acrílica, todo lo que quieras. Todo es posible. Conmigo Oscar Vicente Rockefeller para Discay de Ocean, doctor logístico y maquetas logísticas, portuarias y aeroportuarias. Todo lo que quieran, los espero.